Helo. A chroeso I sesiwn ffitrwydd arall gyda fi, Elin Wyn Williams o Winning with AY. A dwi'n dod atoch chi heddi wrth gwrs oddi wrtha I ac wrth gwrs oddi wrth menter iaith Rhondda Cynon Taf. Diolch yn fawr iawn I chi am fy ngwahoddi gyfer y sesiwn ffitrwydd heddi. Nawr te, y symudiad rydyn ni yn mynd I ddysgu sut I wneud heddi yw y Russian twist. A na, dydw I ddim yma I ddysgu chi sut I greu rhyw fath o ddawns neu rhyw fath o symudiad gyfer dawnsio. Dwi yn dymuno gwneud hynny rhyw ddiwrnod, ond dim heddi yw y diwrnod hynny. Felly, y Russian twist, mae yn mynd I fod yn gweithio'r bola a ochrau ein corff ni hefyd. Nawr, mae e'n lot o hwyl, felly sticiwch gyda fi I ddysgu sut I gwblhau y symudiad yma. A dwi'n mynd I fod mae cam wrth gam, dylach llaw, yn credu bod chi yn gallu cwblhau y symudiad yma. Na beth yw'n swyddi, cheerleader o fri. Na, dwi'n mynd I symud yn ôl, cadwch lygad ar ein symudiadau I. Y Russian twist, fel wedes I, mae yn mynd I fod yn gweithio'r bol a ochrau ein corff ni hefyd. Nawr, dwi'n mynd I ddangos I chi sut I gwblhau y symudiad yn gyntaf, a wedyn cam wrth gam I fyddai yn disgrifio'r camau. Felly mae popeth yn mynd I fod yn dywel, gwyliwch yn ofalus yn gyntaf. Nawr, dwi'n mynd I droi'n ochr fel bod chi'n gallu gweld o'r ochr. A dyna chi! Dyna y Russian twist. Falle bod yn rhyw fath o ddawns. Mae lan I chi os ych chi'n meddwl bod e'n rhywbeth ffitrwydd neu rhywbeth gyfer dawnsio a ffitrwydd yn lle ni. Hollol lan I chi, gallwch chi wneud eich penderfyniad eich hunain I fyny. Felly, cam wrth gam os gwelwch yn adre, mi chi eistedd ar eich penol, rwch eich trad yn dyn i'r llawr, a fflygwch eich pengliniau os gwelwch yn adre. Wedyn, rydych chi'n ei roi eich dwylo o flaen eich brest, a chi'n ei ddylan dyn i'ch dwylo chi. Yna, fel chi'n gweld, mae'n gifen ni'n syth I fyny ar y foment, ond dwi'n mynd I bwyso yn ôl ychydig, tan fy mod i'n tymo, di, mae'r bola yn cydio, felly mae'r abs yn gweithio'n galed nawr, oce? Felly sy'n angen bod chi'n dod y holl ffordd yn ôl, dewch yn ôl nes i'ch bod chi'n tyno, mae'r bola yn barod I fynd, mae e wedi cydio fel petai. Wedyn, rydych chi'n ei droi eich corff chi, lle chi'n troi eich bol a'ch breichiau chi i'r ochr, tan bod y benilyn chwith yn cyffwrdd ar y llawr. Yna rydych chi'n dod nôl i'r canol, ac yna chi'n gwneud gwmwrs yr un peth yr ochr arall gyda'r penilyn dde, twistio nôl i'r canol, a dyna chi wedi cwblhau y symudiad. Felly pwyso nôl, twistio nôl i'r canol, twistio nôl i'r canol. Dyna yw fath o ddawns. A gweud y gwir fi'n mynd I fynd bod e'n rhyw fath o ddawns. Felly, fi'n meddwl bod ni yn barod go gyfer y symudiad gyda'n gilydd, a ni'n mynd I greu 5 rap gyda'n gilydd fel un tîm bach hapus. Felly, cam wrth gam os gwelwch yna. Trad yn dyn i'r llawr a'r coesau wedi plygu. Dwylo gyda'i gilydd o flaen eich brest chi, cefen yn syth, a pwyswch yn ôl nes bod yr abs yn cydio. 3, 2, 1, bant yn ni. Penilyn chwith i'r llawr, twistio nôl i'r canol, penilyn dde i'r llawr, twistio nôl i'r canol. Rhif 3, penilyn chwith, nôl i'r canol, penilyn dde, nôl i'r canol. Y nadlu naturiol, penilyn chwith, a nôl i'r canol. Da iawn chi. Ni'n mynd I wneud hwnna eto, ond tro yma dwi am I chi gymryd sylw ar eich anadlu chi unwaith eto. Felly rydych chi'n mynd I nadlu I fewn wrth i'r benilyn ddod I lawr, anadlu allan nôl i'r canol. Anadlu I fewn ac allan. 5 bach arall. Chi'n barod amdano I tro yma. Mae'n symudiad bach anodd, felly weithiau dwi hoff o gwblhau y symudiad yn gyntaf a wedyn ffocysu ar yr anadlu yn syth bin ar ôl ni.
Rydw i'n barod, trad yn y llawr, coesau wedi plygu, dwylo flan y brest, pwyso yn ôl, bant yn un, nadlu fewn ac allan, i fewn ac allan, i fewn ac allan, rhif 4, i fewn ac allan, un ola, i fewn ac allan. A dyna chi wedi cwblhau y Russian twist. Felly dylai fod rhyw fath o gerddoriaeth wedi bod ymlaen dy fi heddi. Da iawn chi a diolch Marianne i chi am joi fyny unwaith eto. Fi yw Elin Wyn Williams ar Instagram, Winning with EY ar Facebook, Twitter ac wrth gwrs LinkedIn. Ac wrth gwrs, os oes gyda chi unrhyw gwestiwn, fi yw winningwithey@gmail.com os ydych chi am yn e-bostio i. Diolch Marianne i chi unwaith eto am droi fyny ddysgu sut i greu Russian twist a welai chi wap. Ta-ra!